Tiene una frente, Goku. Está más duro que las crisis de Argentina, ¿viste? ¿Qué frente, Goku? Igual yo creo que los pelos parecen más una víbora, así como las víboras de mis vecinas, digamos. Saludo a los vecinos. El pelo del pecho, ¿qué te parece? ¿Tú qué opinas? Pero no tiene pelo en el pecho, en realidad. Tiene pelo en... Bueno, capaz que está modernizado, se hace la depilación definitiva. Pero tiene pelo en los hombros y en el sobaco, digamos, en la axila. Y bueno, la cola peluda. Normal, Pero ¿no? el pantalón está bonito. Parece esos pantalones que venden, ¿viste? Es como Gaucho, digamos. de Gauchesco, eso. digamos. Un pantalón gauchesco, no es como pantalón de Goku, digamos, no lo noto como pantalón de Goku. Che, pero ahí el sonido no tiene sonido, ¿no? No, si tiene sonido acá, mira.